nisqanta precio chaninkunataqa wayqarukusqa kay wiraqocha wawqichalay panichalay. ¿Qué tal suwa? Luqlu suwachu kay? Sunsu suwachu kay? Ima suwachay kamsawa. ¿Qué tal suwa? Bien, más willakuy wawqichalay panichalay, más willakuy. Kay revocatoria nisqankunamanta chaymanta astataqa rimarisunchik riki, aschallata mana achkatachu. Ya suficienteña rimanchik y hamuchkanraq más rimaykuna. Tapukuymi kachkarqa pikunataq chay kit de revocatoria nisqanta rantirun. Único riqsisqa kay kit de revocatoria nisqan rantiqkunaqa FREDEPA o Frente Defensa del Pueblo Ayacucho chaylla. Chaypi rimarqaku, incluso organizakurqaku, nosotros estamos formando un comité pro revocatoria nisparaq. Hinaptin yachanchik riki Fredepaqa pipaq rantirurqa kay ma tayta Waykipaq riki llapan consejeronkunapaqwan riki llapachaykichik ripuychik nispa ninapaq hina riki chay rantirullarqa riki kay Frente Defensa chay revocatoriapaq, pero chay revocatoriaman nispa kaycha tukuchaykusaq. Ña nirqaykichik manam chay kit rantirusqanwanqa ña revocasqañachu kanqa mayqin autoridadpas, manam. Primero rantina chay kit nisqanta, chaymanta firmakunata huñuna. Chay firmakunata huñuruspañam presentana, hinaptin chay ONPE va nachu funciona. Hinaptinmi, bueno, mana riki facillachu chay revocatoria ruway riki, siempre qullqita necesitakun mikunallapaqpas, pasajillapaqpas chay revocaqkunapaq riki y firmaqkunapaq. Imaymantataq fondo lluqsimunqa, chaykunatas qhawarichkanku riki. Bien. Pero aclaranapaq yachanchikña riki kay revocatoria del gobierno regional nisqantaqa qispichichkan Frente Defensa. Aswanqa llakiq kachkan, mana llaki niswanchu, sino ima niswantaq pensamiento, pensamiento kachkan. Por ejemplo, Carmen Altopaq rantirunku iskay kit. Y mana riqsinchikchu pikunam rantirusqa. Vinchospaq rantirusqaku huk kit, huk law llaqtakunapaqpas rantirusqaku huk kit nisqanta riki. Y chaypi ima niswantaq kay kit rantiqkunamanta. Rantirullanku qullqi ima niswantaq, pero necesita presupuesto también, ¿no? Presupuesto, porque manam fácil rantillachu chay riki. Necesita presupuesto kay revocatoria nisqanpaqqa. Ahora, yachayta munaswan piraq rantirun kay Vinchos llaqtanchikpaq, por ejemplo. Pero chay nina qallukuna nisunchik ya, chaynam pachata nina qallukuna ima nintaq Fredepam regionpaq rantirun nispa. Y Fredevi ñataqmi rantirun Vinchospaq nispa. Chaynachu chay imaynataq kakullanman, no sé. Entonces chay rantiqnin valientemente pasamullanman kay programallanchikman rimarinanpaq riki, chay allin kanman. Chay yachaswanchik pim chay rantiq imaynanpi, porque a nivel provincia Huamanga kachkan iskay riki, alcaldekuna revocatoriaman apasqa. Alcalde de Carmen Alto, tayta Ulises, y alcalde de Vinchos, tayta Faustino Flores Meneses. Y claro, ña riqsinchikña gobierno regionalpaq nichkanchik, Fredepa rantirqa nispa. Por ejemplo, iskaytaraq kita rantirusqaku kay Carmen Altopaq, pikunaya chay valientekuna riki. Huknin mana funcionachu, huknin funcionananpaq riki, mientras Vinchospañata solamente un kit, pero mana yachakunchu pimay rantisqan. Chayraqchik yachakunqa. Chayllaraqchik. Bien, chayna kay asuntos. Chaymantataq kaynamanta, Totosmanta, Cangallamanta. Candidatokuna riki ña kachkanña, precandidatos. Paykuna ninqa ñuqa risaq alcaldeman, ñuqa risaq gobierno regionalman, huknin ninqa concejalman, huknin ninqa mayqinmanpas ya. Mayqin cargomanpas munani kaytam, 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 ya. Chaynamiki chay. Bien. Kay partemanta tukupananchikpa, por ejemplo, kay Cangallopi, kay alcalde Totos chaymanta rimaspa. Kaytaqa rurachkanku precandidatoskunam nispa ninku. Interesante, ¿eh? Cierto, chay precandidatokuna rurarqaku chay napi rumichakunapi, porque paykuna rumichallapi imatapas saqiq rika. Utaq riki, bueno, chay pututu ninchiktaq o ima sutiwan riqsinkichis, bueno, mamitata aviarunchik. Bueno, nichkarqanchik riki, posibles precandidatos nisqankunas kay revocatoriamanqa apachkan nisunchik ya, wawqillaykuna pallaykuna waka lado waka Cangallopi alcaldekunata. Entonces, ima niswantaq, ima niswantaq. De Ulises no se sabe quién ha comprado revocatoria, pero Totosmanta rimaspaqa mana ex candidatos paykuna ña preparakuchkanku hinaspas ñantapas preparakuchkankuña nintaq wawqillaykuna pallaykuna. Imayna ñan ya preparasqapas kanqa porque pasun procesunkunaya. Mas rimari wawqichallay panichallay, mas rimari kay urachampi kachkan riki. Mama bul mana Boluartemantachu sino queja, bueno, parte correspondeña paymanpas astawanqa fiscalmanta wawqillaykuna pallaykuna. Fiscalkuna riki investigachkanku kay mama Boluarteta, turinta, mana waykintachu sino turinta, Nicanor Boluarte, chaynata riki waykinkuta, aw, waykinkuta. Tayta Oscurimapas waykinkuña rikurusqa. Entonces, chayna riki chaykunata investigachkan rikaw mama Patricia Benavides, chayna. Pero especial investigachkan riki huk equipo tayta, a ver, este, kaypi nisunchik, hay un equipo rikaw, equipo de fiscales nin rikaw contra la corrupción del poder. Chayna karqa equipo de fiscales, chay equipo de policiatamik chinkarachinkuqa, chay EFICORP nisqanta rikaw, equipo de apoyo de policías. Pero kay equipo de especial de fiscales contra la corrupción chay hinallam kachkan. Hinaptinmi chaypi kaqkunas kachkan amenazasqa ninku wawqillaykuna pallaykuna. Mama Boluartes amenazachkan, incluso reglaje nisqankunata ruwachkanku, hasta riqsirunkuña. Ima carrom chay qatikachachkan o investigachkan otaq cuidachkan nisunchik, imahinta rimariswanpas yaqa kimsantachu rurachkan chay carroyuq. Incluso nichkan ahí está placa de rodaje serie DEW 648. Chaypi kachkan riki fiscalkuna como Alejandro Díaz Vidal, Joel Vilches, Ulfe, Policía Nacional Perú, chayna wawqillaykuna pallaykuna. Imat pasakuchkan mama Boluarte amenazachkan chay turin investigaqkunata, kikin investigaqkunata. Ama investigawaychikchu, ama turita investigaychikchu, pero kunan kay Congreso manachu atirunqa chay munasqanku rurayta hinaspaqa riki munaychakunqa. Aw, pero ña Congreso munaychakuchkanñaya, bueno, son cosas, casos de la vida ninkuchu chay qichwapi. Entonces nichkanchik kay fiscal investigaqkunatapas chay reglaje nisqanta ruwachkanku, chay policía, policía mana kan sereno, sereno, sereno riki distritopi, está bien, policía, policía. Chay policiakunawan riki cuidachichkan nin riki aw. Civilman pachasqa carroyuqraqsi, chaytaqa riqsirunkuña, fotokunata tomarunku, videokunata tomarunku, ahí está pues. Reglaje a los fiscales que investigan al Tayta Wayki Nicanor Boluarte, al Wayki mayor. A ver, ¿qué más? Vamos a leer, a ver. Chaymanta rimarispaqa, allá. Kaypi kay especialista, tayta, ¿dónde está su nombre? Analista Julio Chiapa. Chayna sutin, manam Chiapachu, sino Chiapa. Tayta Julio Chiapa kaynata rimarin kay congresomanta. Congresopa ley rurasqankunaqa chay leykunata riki, paykunaqa tikrapayamuchkanku chay ruwasqakunaqa manas constitución hinachu, pero ya constitucionman yapanankupaqta rurachkanku, pero es anticonstitucional hinaspa mana ñuqanchikpaq funcionanmanchu chaykuna nin riki, Kay tayta analista médico, analista político, médico nichkani, aunque el Perú necesita un médico, wawqillaykuna pallaykuna. Necesitanmi kay Perú suyupi huk medicota. Pero kunan munachkanchik es un médico, pero un psicólogo riki. Porque del Congreso son yaqa loco hinaña ruwakunku leykunata, pero niraykichikña manam kikin congresitakunachu ruwanku, sino chay ONG Integridad nisqanllanmi kayta, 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 kayta nispan aypunaykun proyecto leykunata chayllatam presentakunku. Y chaykunamanta nin kay tayta Julio Schiappa, chay leykuna, kay Congreso huqarisqan leykuna astawanqa imaninmi astawanqa mana allinman apaykuchkan nin riki. Nintaq riki al 95% de la población dice que hay un peligro inminente, peligros kakullachkanman. Chaynakunam kachkan kay partidos políticos kunamanta rimaspaqa. Ima niswantaq kaypi? Es una organización criminal. Mana ñuqachu nini, chaynata ninku, chaynapuna publicasqa kachkan. Es una organización criminal. Chaqa chay Piero Cobeto pay tarikullarqa vidapas samananpi. Y chay, a ver, a ver. Vamos a ordenar en esta parte. Anchayta Julio Schiappa nin, este congreso es un congreso de la mafia, un peligro llapa leykuna ruwasqankum, Perú suyunchikta atrasoman apachkan nin aw. Perú suyunchiktam astawan chay leykunata perdichispan, o sea, prácticamente ley, chay leykuna ruwasqanku mana allin leykunachu. Mana, nichkan chay leykunam astawan kay Perú suyunchikta perdichichkan, o sea, mas pinqayman churachkan. Mana a nivel Vinchusllachu, mana a nivel Huamangallachu. Aw, chaykunata qawarinchik, mana a nivel región Ayacuchollachu chaykunata qawarinchik, sino entero Perúpi kaykunata qawarinchik, hinaspa ninchik mana kay analistapa analista kasqan raykullachu, sino qawarinchik de que kay programapipas pasaqkunapi kayta proyectotam kay taltam dictaminarunku nispa astawanqa tikranpakunaya chay leykuna mana llaqta favoreceq. Porque nichkani que leyes del actual Congreso son un peligro para el país. O sea, peligroso chay leykuna kay Perú suyupa ruwasqanku. Pero paykuna nin, ah, nosotros tenemos todo el poder, leykuna munaris munaspa munasqanchik ruwakunanchik. ¿Qué tal el Congreso de la República? Un Congreso de la mafia. Y kayna especialistakunam nin wawqillaykuna, pero manam ñuqachu. Son especialistas que dicen esas cosas. Más rimari wawqichallay panichallay anchayñata riki al borde de la dictadura congresal nispataq publicaykaramunku chaywan nichkan rika Junta Nacional Justiciata chinkachiyta munachkanku. Chay equipo especial de fiscales chaytapas chinkachiyta munachkanku nin. Chaynata riki wakiq leykunata ruwamuchkanku chay es un peligro nisqa wawqillaykuna pallaykuna. Como mana kay congreso, mana congreso niswan sino fujimoristakuna mana riki atinchu gobiernoman yaykuruyta y chayta ninku riki Keiko nunca ha sido gobierno nispa. Pero ichaqa gobierno yaykuspaqa astawan imata ruwanman rikaw. Imata ruwanman. Astawanchik kay Perú suyunchikta riki tikramparunman. Porque kaypi kay congreso achka cosata ruwachkan. Achka cosata mana allinkunata leykunata tikrapayachkanku, lluchkapayachkanku. Por ejemplo, Junta Nacional de Justicia chay chinkachiyta munachkanku. Y chayna kachkan achka casokuna wawqillaykuna paykuna. Bien, esa es la dictadura congresal. Mari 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 wawqichallay panichallay kay programallanchikpi. No sé si estará por ahí. Cortakuchkan, cortakuchkanchus internet. Llumpayta entonces gravichakurun. Programa ruwananchikta dejawanchikchu, pero está bien wawqillaykuna uyarichamuchkankichikraqmi. Kaypitaq ninriki tayta rimariswanchu kayman hinata rimachaykusunchik. General de la Policía Nacional Perú, Oscar Arriola ninriki, jefe de Estado Mayor de la General de Policía Nacional Perú. Conferencia prensa nisqanta Callao lawpi ruwasqa. Chaypi riki nin ñuqanchik llamkachkanchikmi la lucha contra la corrupción y la inseguridad nisqanwan riki. Entonces chayna kunanpas kanman karqa riki nichkan riki. Chaymanta nichkanchik chay proceso de formalización nisqanpis wañurun riki 21 llaqta autoridadkuna aw chaynata nichkan aw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna según kay punta jefekuna chay paltakunata sumaq sumaqta adornayuspa tiyaykuqkuna qué tal policía. Llumpay chay inseguridad ciudadana pitaq chaymanta responde? Nadie. Aw. Ninriki kachkansi riki 21 watayuq huk mozo punta llamkaykuyninman yaykuy a ver, a ver, a ver, a ver, aquí dice un ratito, un ratito, allá, ahora sí. Kaypi nichkan rikaw general punta suwata mana llamkaqtachu sino suwata presunto asesino nichkan. Payta riki hapirullanku nin rikaw hinaspa watucharullanku nin rikaw. Bueno, conferencia prensapiqa tukuyta alabakunku ruwasqankuta rikaw ñuqa kaypiqa rimanqa chay caso Boluarte, caso investigación familia Boluarte nispa piensachkarqani, simplemente kaypi tayta Oscar Arriola riki conferencia prensa tukuspan alabakurun kaykunata kaykunata wakunata ruwachkanchik nispa riki. Incluso nichkan riki el móvil del crimen habría sido discusión de la víctima y la venganza. Bueno, parte policial chaytaña riki naramanchik. Kaypiqa riki kay tayta Arriola imaynanpi lluqsiykullan. Kay wañuchiqsi kanman kasqa 20 watayuq sipaschata 16llata wañurachinman karqa rikaw chaymanta chay conferenciataqa ruwakullarqa rikaw. Ñanchikqa Arriolataqa chay víctimas matanza chaykunamantawanchik rimarinqa nispataq ma ñuqa ñawinchachkarqani mana astawan chaynachu kasqa rikaw. Bien wawqillaykuna pallaykuna Ahora sí, ripuchakusunñapas chiki, porque un poco cansadito pisipasqa hinam kachkanchik. A ver si tenemos todavía alguna noticia. Chaynapi kay willakuykunata avanzananchikpaq. A veces yanqañataqma watukaramanchik tanto tanto qillqaqkuna, rimaqkuna, bueno, chaymantaqa kanchu. A ver, ¿qué más podemos decir? Trae luces de emergencia portátiles desde aeropuerto de Talara y Arequipa. A ver, imaynataq kayqa. A ver, decenas de vuelos del aeropuerto Jorge Chávez fueron cancelados nichkanikaw hayninpa domingo punchawta rikaw, porque achkikuna wañurusqanrayku. Chaysi riki apurao solucionanankupaq. Ministerio de Transporte y Comunicaciones, Talara, aeropuerto Talara, aeropuerto Arequipa nisqankunamantaraq chay achkikunatapas apamunku. Hinaptinqa manañachum ni Limapipas tarinku chay aeropuerto achkikunata. Exportacionñachu chaykuna, hasta exportacionpas puriykuchkan rikaw. A ver, kaymanta ima niwanchiktaqa masta, porque incluso Piscopipas tiyarqa avionkuna ya pusaq ñataq alachallanta pakirukurqa riki chay taksa aeropuerto chapi tiyasqanrayku. Entonces ya cuenta con luces portátiles de emergencia de los aeropuertos Talara y Arequipa, mana ni kikinkupapaschu. Chay rantisqankuqa pikunapam, ese es del Ministerio de Transporte y Comunicaciones de Talara y Arequipa, paykunaman se pertenecekullan riki. Wawqichallay, panichallay, ¿qué tal solución? Ah? Fácil solución, de Arequipa hay que de Talara, Palara, Talara, huk chaymanta aparamusunchik. Asunto solucionado. Mana chaynachu, Marilita, mana chaynachu. Y hay kay aeropuertomanta rimaspaqa hasta tuparachinkuñam Boluartewanpas. Kay aeropuertonchikqa mama Boluarte hinam kachkan porque a ver, hasta achkikunatapas huklawmantaña apamunku, ¿qué tal? Pinqay kayqa wawqillaykuna pallaykuna. Con tal que chay aeropuertoña funcionaruchun imaynapas. Chaynampataña nirusunchik rika manaña más rabianapaq. A ver, kaypi hay nichkan rika 28 pa, bueno, kayqa hukña rika. Candidatukunamantaqa rimasunchik ya hamuq programakunapiñam allimanta mana kunanllaqa rimaswanchu. Bueno, creo que pampachaykullawankichik astawanqa achka ancha pisisqa, pisipasqa chaykan pisipasqa mana pisisqachu. Chaykamullanchik, ya nos vamos, nos vamos, paqarinña mas willakuykunata samachaykuspa riki chaykamullachkasunchik. Mas willakuykunata qipirikuykuspa ya nos vamos, ya mejor.